Bai ma rong sakare kon surprise rijak mani. Ha? Sakare. Da sakare. Ma tongya. Da sakare ta ma tongya. Bai ma rong sakare kon. Kolom saka sipra pra rok video kho ngai ba. Surprise! Hello guys, hingke jotono no sanja kaham, sanja sari kaham. Tabuk khe, tabuk charta, pasta tam tongo tabuk. Sarini pasta hingke ang nogo sokpaijak do. Hingke mwnai college thangjak, bo saimaya ang tini nogo phai hwnwi kha. Hingke nogo bo khe phano kwrwi, babu no, babu saimanjak, babu no sakla kham do, hingke babu hingke ano nugwi ri rwkha, para o phai phuru ang nugwi ri rwkha, hwmbagwi hingke babu khe saiman thangkha, hingke ama khe, ama bo saimankha, ama khe tangkhe saiman hingke, ama hingke ama no khe ang nok chabi boro hinwi swnghokkala, hingke ama saiman thangkha, hingke tabuk mwnai phai tongkho do, bolong thago sokphaikhe bo kata kaisa rok wngkhana, ang phone khaiman ta hingke ang tabuk doga gate khaui rigera nakho. Mane nogo khe kwrwi hinwi saimani jata. Ama babu meeting thangjak hingke ba eko thak doga khai rigena. Ang tisma khaisini haikhe daui. Khai paigena yak khatok yango. Ang phatar twi khai rikha do. Onek kosto ma kha obo. Phatar twi khai rikha. Khe tabuk nogo ang light twi bai nok bisingo. To yang twi hingkha khe berwi simri khe tamani tala rwliya ta ang. Eko oro hingkhe berwi simri rwkha. Eko haikhe berwi rikha nogo. Ang twi phunuk sini kanti twi ang yang twi liya ta. Tini khe mar nai. Eko nogo ani manwi khwirwi paikha kurti kisi oro se rungwi kholom phano se wngwi eko yang khe tola o ani bag hingke tei kisa side bag khe eko oro kholopjak huijak bo saimaya, bo saimaya do ang tini nogo phainai hinwi hingkha khe bo tabuk phaikha hingke ang borok huijaknai obono tabuk bo to direct hapaikhe oro phainai hingke o jaga bachai tongma sano. Surprise! Hwnwi oro chawano. Oro bachai tongma chawano. Miyang bwsa, miyang, miyang, miyang. Nok khe phang kwrwi ang phaimani borok seler hwnwi samsta kholkana hariko. Omo saijak, omo khe yaring kwrwi. Omo khe yaring gwnang saibi yako. Omo khe saikha hwnkhe tabuk bo sokpainai kha hwnwi. Manwi rok khwi rwbaigena hwnwi se. Ang omo yakar rw ta hwnkhe horo saisinai ta. Ang je phaimani twi kangmani saisi malai haino. Hingkhe tabuk phone khainai gana bor sokpaikha. Nobo sokpaikha hingkhe ang nobo sini hapnaikha. Chwng ano sikirna bagwi. Sikirna niya surprise ni bagwi. Bo ano uskang simi phone khaimani do. Buphuru phainai, buphuru phainai, buphuru phainai hwnwi. Hingkhe ang sai tongkha, 9 tarik ya khe 10 tarik rogo phainai ang hinwi sai tongkha bono. Hingkhe bo saimaya pura bini mar rok bo tongkha hingkhe ang thaiching bo sakha ang nogo sokpaitwi twi bo kok sai tongo ta. Hingkhe aphuru bo ang sakha, komna ang khana rogo phaiano. Khana ayango tei masa thana po. Hingkhe khana rogo phaiano hinwi sai tongkha ang. Hingkhe bo tongthokjak tongo. Khana phaidi akon phaidi phaidi hinwi manwi rok pairwi tongo ang thanda rok pairwi tongo bono. Tabuk phone khainai gana phone khai paiye bo sokpaikha hingkhe nono phunukgani do. Sokpaikha do bo nogo amse ang se tamo kok koro kha saichung kuliya haino pura. Bor sokpaikha ba rok se swng tongsi tabuk thangna sokpaikha bo ang yak jai ma tongpaikha. Ang je bwkha kwlai tong simo. Gate khulokha tabuk. Gate hapkha. Amano phone khai tong. Chabi borokni. Surprise! Bai ma tongo sakre. Ba. Sakre, sakre. Bai ma tongo sakre. Tamo sari ba bai khata. Ale papa sing han tong la. Tam tikri tong sko. Buka berok phan nai se. Kabya. Bus nang bai ke saimya hano. Nang bai ke saimya. Ang bus kokoro kha saiman. Bor sopai kha ba nung. O nini simula hatai o bro. O nung bor sopai kha ba nung. Ama no khire kwchal phuru bo. Nung aswk wngkho sai ma khne da tubudi phu hwn borok ni ma khna ka ang. Ang mar khe kokoro suka. O khumsong aswk thoi bo. Khumsong aswk jora. Sok paikha, hwnkhe swng naikhe di, di sao. Wah. Thepai naikhe na. Ang tere ro phai thibo na ri, photo. Bor thepan ne? Oro. Ni phunukla. Photo. Asa chikon da tu. Phunukla nang nang guys, tabuk. Lai de na. Bai ma tongo sagra khon. That, yo chalak bro. Ale papa sing han tongo. Omo phone cover ni bagwi pho. Bai ma tongo sakre khon surprise rijak mani. Ha? Sakre. Ma tongya. Da sakre. Ma tongya. Da sakre ta ma tongya. Bai ma tongo sakre khon. Kolom saka sipra pra rok video ko ngai ba. Tikhar pakai than sile akon khatang sile. Uma. Ni yang tirang ma ngai ba. Ya, dam da khon. Dam da khon. Digital bai. Abai, bodol botol bai. Seneng, seneng. Bodol botol ma ta khe di. Guys, oborok ekdom mwkhra se. Bo ano khna. Ang da khol na samsa sai di sima ko. Nang bai tok pung borok suru khna ya no. Tok pung ma khna tongo, tok no yang si bisi pung chini aswk tok pung yang da. Aming pura, aming no sai yong ta ang. Dha. April Fool ban gaya re mera. Ang aswk non bwswk hin rwkha. Tam sui biang thangsa rok ni sungo ang. Khnele ang. Boron ma o aming tamo se chikon hwno rok hwn satrwngo. Hai, nang yang phai gana hwn tong ta boi tong phai rok hwn soka nung se. Guys, ye bahut chalu hai, chalu, chalu bwrwi, chalu bwrwi. Bai ma tong sa rok. Ma tong ya thik. Momo ale kisa tinta sung narwk tan hwn tongmo le rok phai sung phaka chawi. Tring kha tikang suka thini suka. Tabuk ma to sinang hai rok kwbangma khe. Hai wngwi se ang pura packing rok hwn satrwng na le. Hinkhe ama bo haino an ama khe kok saimani nwng khwnaya da. Nwng o khirki kwchar tong phuru ama saimani. No, o nwng dugan hapjak nwng khel khailiya na. Hinkhe ama phuru jim saimansa. Amar phuru khaijak ang. Sabisan phuru. Koito hai beno. Diboro. Hinkhe tamo ama sesa ale amano. Ari, mama paini. Ang sajak amano. Oko mwnaino to sari ang phaijak hwnwi, hinwi babono sajak. Ang sajak ta ama khwna bai phaina bo. Momo paigina. Mwnwi, mwnwijak to ya da nwng. Mwnwijak le. Moi khe, o, ni bai phaijak hwn sungo. Ni khwna phaina bo moi hwn sajak. Bina ni popa thang. Ang ama nagin sai paijak, ang phaio hwnwi ta sari mwnaino. Bono hinwi. Surprise khaijak. Amsa, thaching nwng o jaga so, o bridge rok sopaikha. Ta amsa ama ta amsa ho phone khaiye. Sopaikha. Iko gate o hamsa mase. Ta sikiri twrwng di. Kijaknai silok khe. Sar tong. Lala ang pore ri huibaikha. Or kiri kisi huijak kurti. Tamni? Ri nuk khangkhe lokhe phaikha rok hinwi sinta. Hingke iko. Oro khe bag huijak iko. Oro khe tei bag kosom. Bai ma tongo sir, he. Kono ma tongya ang. Mani ko raija rwngwi rwjakmani. Bo jang yok jak pogwi thangkha. Okay guys, hingke norokno, bo kisa lelaga thang pore bini reaction bwtwi hai. Bo bom hai, bom hai film hai kisa sai. Ulo sai, ma thang bokhorok bokhorok sai khna rwano. Mane khna rwano.